I think I must ask the brother to read for us chapter 4 or chapter 15, John, St. John chapter 15. St. John chapter 15. Umzekeliso womdiliya wenyaniso. Verse, you read one verse 20. Likhumbuleni ilizwi endalithethayo mna kuni. No. Chapter 14, verse 20. St. John chapter 14, verse 20. Ngalo mini niyakwazi nina ukuba ndikuye uBawo, nani nikum, nam ndikuni. Yes. At that day ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you. May the Lord add the blessing upon the reading of His word. We may be seated. Now, because I didn't really have enough time to make my message, Ngenxa bakhamela ixesha elaneleyo lokwenza umyalezo wam, therefore my sermon will be pieces. ngoko ke intshumayelo yam iyaba ziziqwenga Yeah, because I didn't have time. ngoba khandibe naxesha. Yeah. But what I'm trying to say, I want to be from the words of the prophet. Kodwa ke into endizama uyithetha ndifuna ibe kumazwi womprofeti. You know. Now this verse says, Ngoku le verse ithi at that day. ngaloo mini. Now our prophet says, Ngoku umprofeti wethu uthi that day loo mini is this day. yile mini. Amen. Now at that day Ngoku ke ngaloo mini ye shall know nawukwazi nina that I'm in the Father, uba ndikuye uBawo, and ye in me, nani nikum, and me in you. nam ndikuni. At that day. Ngaloo mini. Amen. In other words, Ngamanye amazwi Jesus knew uYesu wazi that He is in them. uba yena ukubo, Amen. But now they don't know kodwa bona abazi until that day. de ibe yiloo Amen. mini. Amen. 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 Now my title says, Ngoku ke isihloko sam sithi it is another creation. yenye indalo okanye yenye imvelo, Another creation. enye indalo. Because at that day, Ngoba ngaloo mini when they become to know ngoba xa besazi that Jesus is in the Father, uba uYesu uBawo and the Father is in Jesus, noba noBawo ukuYesu, and Jesus is in them, noba uYesu naye ukubo, it will be another day. iyawube ingomnye umhla. Amen. Because Jesus Ngoba uYesu is the last prophet ungumprofethi wokugqibela of the Old Testament. weTestament endala. You know, Jesus uYesu is the last prophet ngumprofethi wokugqibela of the Old Testament. weTestament endala. Amen. Though Nangona he was actually the keystone elitye elinhloko of the New Testament, leTestament entsha, between the old and the new. wayebambe phakathi kwendala nentsha. He's the keystone there. Ulilitye ke elimbobo. Yeah. Now I take my title in the spoken word Laodicean Church Age. Ngokuthetha isihloko sam kulesi spokenethi ibandla laseLaodike, Page 237. page 337. It is another creation, Yenye indalo distinct eyahluke from the ngokupheleleyo old one. kule indala. Amen. No longer is he dealing by ways of the flesh. Akasaqhubisani ngoku neendlela zenyama. That is how he dealt with Israel Yindlela wayeqhubisana ngayo leyo noIsrayeli in the Old Testament. iTestament endala. Now Ngoku it's another creation. yenye indalo
Even our prophet will say, nomprofethi wethu uzawuthi now, it is another day. ngomnye umhla. Yona nto singakwazi uyifumana engqondweni. That's one thing we find it hard to find in our minds, Ngoba thina siphila in another day. that we live komnye umhla. And after 7, Emva kwesixhenxe there is no another day. akekho nye umhla. When the prophet said there is another day, Xa umprofethi sithi kukho nye umhla, that means we are ushered in eternity. ithetha loo nto ukuba singene kunaphakade. Hallelujah. Now, ushering Ngoku ukungena in eternity kunaphakade doesn't mean that you change your body, ayithethi uba uzawutshintsha umzimba wakho, you change your soul. utshintsha umphefumlo wakho. Amen. Your soul Umphefumlo wakho is ushered in ungenile eternity. kunaphakade. Amen. Your body Umzimba wakho is still in time usexesheni because your body is time. ngoba umzimba wakho ulixesha kakade. You got the time of birth Unexesha and the time lokuzalwa, of death. unalo nexesha Your body is time. lokusweleka. Amen. Umzimba wakho But lixesha. before, even while you are still here, Kodwa ke nangoku lapha you ushered into the other side. ungena kwelinye icala, Amen. In the other side. kwelinye icala. Amen. Amen. You see. So now before we leave this earth, Ngoku phambi koba siwushiye lo mhlaba, before this earth get destroyed, phambi koba lo mhlaba utshatyalaliswe, God make a provision uThixo wenza isibonelelo that we may be able to usher in uba sikwazi ukungena into the other side, kwelinye icala which is in eternity. elingunaphakade. Can you read it, brother? Ngafunda mzalwane. Matthew chapter 28. Matthew 28. Are you all happy? Abantu nabile konke. Now we talk about the other day, Sithetha ngomnye umhla, which that day uba lo mhla is the day of another creation. ngumhla wenye indawo. Chapter 28, from verse 1. Uvuko lukaYesu. Ngekaloku ekupheleni kwesabatha, Ekupheleni kweSabatha. in the end of the Sabbath. Ukhumbule. Now remember, Ekupheleni. in the end, Ekupheleni kwale umhla wesixhenxe. in the end of the seventh Now day. lo mhla lo, Now this day you know, is the last day. is umhla Now, wokugqibela. now lo mhla lo Now this day utypa is Sunday. types Sunday. Itypa Saturday. Types Saturday. So ekupheleni Now, kweSabatha, now at the end of in Sabbath, the end of Sabbath. ekupheleni kwesabatha, Yes, bro. Ekuseni ngolokuqala usuku leviki. Early. Hallelujah. ekuseni, Yeah. Read it, brother, in English. in the end of the Sabbath, as Yes. it began to dawn toward the first day of the It week. is the end of the Sabbath. Kusekupheleni kwesabatha It's begin to dawn. iyaqala intsasa, The first day. isifingo sokusa, You see? sokuqala. That means it's not a day. Ayingomhla, It's not a night. ayibobusuku. That's right. Right there. Phakathi. Yes, bro. Kweza uMaria waseMagadala Yes. nomnye uMaria. There's two Marys. Now kukho Maria ababili. Two Marys. Kukho Maria ababili. Now, I don't want to comment a lot on those two women there Asithetha because kakhulu ke ngabafazi one ababili. brother has commented about those two Ngoba Marys. umzalwane uke wathetha ngabafazi And I ababili. was so interested to hear from him. Ndandinomdla ke ova kuye. What will he say about those two Marys? Uzawuthini ngaba Maria ababili? Yes, bro. Beza kulikhangela ingcwaba. Came Mary Magdalene and other Mary to see the sculpture. This is so wonderful. To me,
while we are reading that now, ngoku ngosifunda le nto kum when I get Mary, xa ndifumana umaria Mary Magdalene, umaria and the wasemadaleni other Mary, nomnye umaria to me I see Jews and Gentiles, ndibona amayuda nentlanga. but I don't want to comment, but that brother may say something about that. Ndifuna uyithetha ngoba umzalwana angathethi into ngaloo. Yes, Funda. verse 2 Verse 2. kwasuka kwabakho unyikimo olukhulu Yes, kuba kwakuhle isithunywa senkosi emazulwini yes. seza saliqenqa ilitye lesuka emnyango Mm. sahlala phezu kwalo Mm. And behold, there was a great earthquake, for the angel of the Lord descended from heaven Mm. and came and rolled back the stone from the door and sat upon it. Mm. Yes. ukubonakala kwaso ke kwaye kunjengombane nesambatho saso saye simhlophe njengekhewu His countenance was like lightning and his raiment white as is so snow. great to me. Yes, bro. ngokoyika sona ke Mm. angcangcazela abalindi Yeah. aba njengabafileyo And for fear of him, the keepers did shake and became as dead men. Mm. saphendula ke isithunywa sathi kubafazi abo Mm. musani ukoyika nina kuba ndiyazi ukuba nifuna uYesu lo ubebethelelwe emnqamlezweni And the angel answered and said unto the women, Fear not ye, for I know that ye seek Jesus, which was crucified. akakho apha He's not there. kuba uvukile He is not here, for he is risen, njengoko watshoyo as he said. izani niyibone indawo apho ibilele khona inkosi Come see the place where the Lord lay. Yeka apho ke brother. You can leave it, my brother. Yeah, and it was actually the beginning of eternity. Kwakusekuqaleni kanaphakade. It was the beginning of eternity. Ekuqala kanaphakade. Ukuvuka The kukaYesu. resurrection of Jesus. So the first day, Now, umhla wokuqala there's no first day to God. akho mhla wokuqala The kuthina. first day Umhla wokuqala is eternity. unaphakade. Amen. So the first day types eternity. Ngoku umhla wokuqala usisithunzi. No wonder now we don't take it Sabbath as Saturday. Ngoku ke asithathi isabatha njengomgqibelo. To us, Sabbath is the first day, Kuthi sabatha umhla wokuqala. which is Sunday, Ngawo and Jesus rose. wavuka ke uYesu. Yes. Now, by the grace of God, Ngoku ke ngoba balo likaThixo now we met now God, sihlangene noThixo in His word elizweni lakhe through the messenger, ngomthunywa the prophet of the day. umprofeti walomhla. By Him, Hayi we meet God. sihlangana noThixo. Because God, Ngoba uThixo you will never see God in the natural eyes. soze umbone uThixo ngamehlo enyama. You can't see God by your natural eyes. Awunakumbona uThixo ngamehlo akho enyama. No, you cannot. Awunazo. Your spiritual eyes Amehlo akho kamoya. is the spiritual eyes that can see God. Ngamehlo kamoya akwazi ubona uThixo. Amen. When the messenger of your day Xa umthunywa womhla wakho opens up your eyes, ekuvula amehlo, then you see God. emva kokubona uThixo. Amen. Amen. Because God Ngoba uThixo is not in the body flesh. akekho semzimbeni inyama. Saint John 1. uYohane wokuqala, Saint John chapter 1, uYohane umhlobo sokuqala, verse 1. umqolo wokuqala. In the beginning Eziqalekeni was the Word, wayekho ulizwi, and the Word was with God, ulizwe kunye and the noThixo. Word was God. Ulizwi So Amen. God is the Word. ngoba uThixo lilizwi. Now the prophet come to us with the Word, Ngoba umthunywa uza kuthi which is nelizwi God. elinguThixo. He reveals our eyes so Athila that amehlo wethu we can see God. uba sibone uThixo. Eh? We see Him through the Word. Simbona ngelizwi. Amen. That's why it's so important to always come to the house of the Lord, Yiloo nto kubalekile uba uze qho Yeah. endlini kaThixo so that God may turn your
your eyes or turn your head uba ukwenzela ukuthi uthixo in aguqule order intloko to yakho see God. uba ubone uthixo Because by your natural understanding, ngoba maybe you are facing on another side, qonda kwakho kwemvelo but yet you want to see God. kodwa ufuna ubone uthixo But the messenger, kodwa umthunywa the word, ilizwi will turn your mind. izawuyijika ingqondo yakho Your mind will look unto God. ingqondo yakho ijonge kuthixo Yeah. You don't turn by this natural head. awujonge ngale You turn by this. ujika ngale You turn by your intelligence. ujika ngenhlakanipho yakho Yeah. Your spiritual understanding iqonda kwakho turns kabona up and look unto God. kuyajika kujonge And kuthixo God is the word, uthixo lilizwi the creative power, amandla which okuqala is the word. alilizwi Look, these brothers testify jonga here. lo mzalwane bengqina Said, stop, the medicine. You think. wadiyeka lo machiza wakwaselayo Just go and stay there 3 days. After 3 days, you come to me. hamba uhlala insuku zibe ntathu emva kwensuku entathu uze kum And he said he doesn't know what he says. uthi yena akayazi uba bethetha ntoni He doesn't know what he says. uthi akayazi mna ithethayo But God proved that it's him that was saying something. kodwa uthixo wangqinisisa uba nguye lo bethetha Because into ngaye he is a believer. ngoba yena ulikholo Then, as a believer, ngoku njengekholwa he was trying to let him not to trust the medicine. wayemxelela uba makangathembi la mayeza You see, let him trust, what God will do. makathembe le nto uthixo And he azayo didn't tell him about God. akamxelelanga thixo ke phofu You see? Amen. Now we live in another day. ngoku siphila komnye umhla This is another day. lo ngomnye umhla This is another day. ngomnye umhla lo I think it will take me long into ufunda incwadi. I think it's going to take me long if I read books. Ngafunda incwadi. Let me not read books. But umprofeti uthi But the prophet says ibandla the church lisebenze has worked insuku ezintandathu. for 6 days or has labored for 6 days. Kwelesixhenxe On the seventh one, laphumla. it rested. Esituku sikulo Now the day we are in, sikusuku lesixhenxe. we're in the seventh day, Sikusuku lophumla. we're in the day of rest. Now it ekupheleni kwesabatha. Now it says in the end of the Sabbath, Ekupheleni kwalomhla. now in the end of this day, You see? Ngolokuqala ekuseni. as it began to dawn towards the first day, Ngexesha kulithuzula kumnyama. while it's extremely dark, Ayomini ayibo it's not busuku. a day, it's not a Kodwa night, kulithuzula. but it's dark. Hallelujah. Hallelujah. You entered into eternity. Yena naphakade. Nangoku abantu bawuthi raptured. Even now, today, when Baxa people say raptured, abantu. they get confused. Xa abantu usithi kubo sikunaphakade. When you tell people that we are in eternity, They can't understand that. abafuni ukuqonda lo. Because bafuna unaphakade abamqonda ngendlela Now yabo. they want eternity that they understand on their own. Amen. But akukho nto ingunaphakade But there is no eternity ngaphandle kokuba ibe lilizwi. except it be the word. Unaphakade Eternity lilizwi kuwe. is the word in you. Amen. Ilizwi The word, xa lihleli liphila when kuwe. it's in you living, Not ulithetha nje. not you talking Kodwa about it. ibe yinto ophila nge-actions But your actions, ngento ozenza ngendlela owenza ngayo. The way you do things, wenza you are ilizwi. doing the word. Ba wenza ngolo hlobo If you do in such a manner, uve kuThixo. and you having heard from God, Ukuva to kuThixo hear from God ukuva kwimessenger yakho is to hear from your messenger. in this day. Kulo mhla, Ukuva uThixo to hear God Amen. kukumva kwimessenger yakho is to hear Him in your messenger, kwixesha lakho. in your day. Amen. Ukumva To hear kwimessengers ezingaphambili. from past messengers, Mhlawumbi umve kwimessage kaLuther, or you hear Him from the message of Luther, umve kwimessage or kaWesley. you hear Him from Wesley's message.
That is not your day. ayingomhla wakho That lowo. means when on this day, That means you on this day, akumvanga you uThixo. did not hear God. Amen. Uyalinganisa. You are just imitating. Xa uthi umve ngoluda, If you say you hear him from Luther, akumvanga. then you didn't hear him. Amen. Ulinganisa into owayivayo. You're reciting something you heard. Huh? Hallelujah. But ukumva But to uThixo, hear God ukumva on your day. is to hear him ngomhla wakho. You know, ukumva by your messenger. Is to hear him ngomthunywa wakho. God, chapter, not chapter 1, St. John, chapter 6. Yohana Umvangeli chapter 6. Go chapter 6, I want you to read from verse 28. Bathe ngoku kuye masenze ntoni na ukuze sisebenze You know, imisebenzi umuntu kaThixo?" ofuna ukwenza umsebenzi kaThixo. Now, the person who Uba wants to work the works ne-question of uba God ndenze normally ntoni. has questions on what shall I do. Kuyafana wasewungenile lapha kwi-message of the It's like hour. when we're in the message of the hour, Akuneni. you are not satisfied. Akuhlali kwanele because ufuna ufika kanye kwincamisa. You don't remain satisfied because you want to Yale get to the uThixo core ayithumele ngomprofeti of what wakho. God has said. Oba wena by a mawuyenze. prophet that you Amen. should do. Or otherwise ulindwendwe. Otherwise, we're a visitor. Jesus. Ulindwendwe xa kaloku ingaphelelanga. We're a visitor if it's not Le nto enough. yenze bama uzomamela lo mthunywa. God brought you to come and listen to this message. Wakumva lo Once you mthunywa. hear this message, Uba nale nto ithethwa ngaba bantu ku verse you 28. have what these people are saying here in verse Uthini verse 28. 28? Bathe ngoku kuye They said unto him, masenze ntoni na what shall we do ukuze sisebenze imisebenzi Because kaThixo?" that we might work the works of God? Umuntu xa ekhola ufuna ukwenza umsebenzi kaThixo. When a man believes he wants to do the work of God, And akusindiswa ngamsebenzi. you are not saved by your works, Usindiswa ngenceba. you are saved by grace. But ngoku funeka wena uyiqonde kuThixo loo nto. But you need to understand that from God. Eh? Ufuna wena usebenzi, ufuna ukwenza into. You want to do something Ufuna uThixo. for God. Loo nto funeka wena uyive nguThixo. Now we must hear that from God. Read my Bible. Verse 29 waphendula uYesu wathi kubo Jesus answered and said unto them, umsebenzi kaThixo nguwo lo this is the work of God, ukuba nikholwe kuye othunyiweyo nguye that ye believe on Nah. him whom he hath sent. Nanko kumsebenzi Now that kaThixo. is the work of God. Umsebenzi The kaThixo, work of God kukuva kuye othunyiweyo nguThixo. is to hear from the one who is sent by God. Akukuva kubo abathanjiswa. It's not just to hear from the Kuba anointed one. kukho abathanjiswa Because they are the anointed ones bakaThixo. of God. Abanxitywe izidanga They are given gowns ngofundela iBhayibhile. for studying the Na Bible. uThixo asebenzi ngaloo nto God injalo. doesn't work like that. Cha andifuni nifundisa kakhulu. I don't want to read a lot. Ngoba encwadini kaMateyu In the book of Matthew, ku chapter 7 chapter 7, engathi ndawo ngu-verse 22 verse 22. apha ithi khona baninzi abayakuza ngaloo mini Many shall come in besithi that inkosi day, inkosi saying, Lord, Lord, sasikade sisenza imisebenzi yamandla We did- egameni lakho we did mighty works in your Inkosi ithi name. mkani kum And the Lord will say, Andizange depart from me, nginazi. I never knew you. nenza ukuchasene nomthetho You did what was against the law. ngabathanjiswa ke Those are the anointed ones. Hallelujah. so akuphucukanga Now it's not really, ukuva it's ngabathanjiswa not really good to hear from the into anointed. ephucukileyo What's good kukuva ngothunywe nguye is to hear from the one who's sent by him. Amen. uThixo unomlomo wakhe God has his own mouthpiece athetha ngawo that he speaks through. uThixo kanti nje uThixo God doesn't just do uThixo willingly. uthetha ngomlomo wakhe He speaks through his mouthpiece. Amen. ukwenza ke ngoku okuvumeleke kuThixo Now to do what is pleasing or allowed from God
kumanxa uve kuThixo. is when you've heard from God. Incwadi kaAmos In the book of Amos, chapter 3. chapter 3. Masifunde chapter 3 uverse 1 uverse 7. Let's read just one verse there, verse 7. inene ayikho yenze into inkosi uYehova And the Lord shall not do anything ingathanga iluhlakaze ucweyo lwayo Verily, bayo. it's actually unyanisile uthi verily the Lord shall not do anything. Kakayifunda singezini. Amos chapter 3 verse 7. chapter 3, verse 7. Surely Surely, the Lord God will do nothing. surely, into ngithanda la surely. Now asiXhosa lithi nene. Now it says verily in Xhosa. Yes. Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secrets unto his servants, the prophets. You know, the prophets are sent, by ages. Abathunywa bathunywa ngesigaba. Every messenger, Wonke umthunywa is sent to the people of that age. uthunywa kubantu beso. Amen. It's like you. Ifana nawe. Excuse me. You don't eat food of yesterday. Awukutya ukutya kwayizolo. And God gives us spiritual food, uThixo ke usinika ukudla kamoya, not of yesterday. hayi okwayizolo. Amen. Because yesterday, Ngoba izolo they were baptizing babebhaptiza in the name of the Father, egameni loyise, the Son, loNyana, the Holy Ghost. loMoya Oyingcwele. But your day, Kodwa ngomhla wakho, your messenger came umthunywa wakho and tell wafika us wasixelela that this is another day. uba ngonye umhla lo. Eh? Amen. Are we all happy? Ngabasonwabile sonke. Now, the prophet says, Umprofeti uthi as I repeat what I was reading, bandiphinda nibe nifuna. it is another creation, Yenye indalo distinct eyahluke ngokupheleleyo from the old one. kuleya indalo. No longer is he Akasaqhubisani ngoku dealing by ways of the ngendlela flesh. zenyama. Amen. Ewe. That is how he dealt with Israel. Yiloo ndlela ebeqhubisene ngayo noSirayeli. Now we don't keep Sabbath Ngoku asigcini Sabatha, by flesh, the Yeah. Sabbath of flesh. iSabatha yenyama. Sabbath iSabatha is the word lilizwi in the soul. emphefumulweni. Because why? Ngoba kutheni? It's the another day. Ngonye umhla. Amen. It's not the day Hayi ngomhla of the Old Testament weTestament endala. where they keep the day. Apho babegcina We umhla. don't keep the day. Asigcini imhla. Amen. Read, bro. Romans chapter 8. AmaRoma isibhozo. ubomi ngokomoya From verse 1 to 3. ngoko ke ngoku akukho kugwetywa kwabakuKristu Yesu There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus. Now, it's therefore now. Ngoko ke ngoku, You see? Now. ngoku. Because now is another day. Ngoba ngoku ngonye umhla. Amen. Amen. Now in this day, Ngoku lo mhla there's no condemnation to them that are in Christ Jesus. Kristu Yesu. Amen. Yes? abangahambiyo ngokwenyama Who walk not after the flesh. Even those that are in Christ Jesus. Nabo balapha kuKristu Yesu. Some walk after the flesh. Abanye bahamba ngenyama, Some walk after the spirit. abanye bahamba ngomoya. Now, the others are judged. Abanye ke bayagwetywa, there is And condemnation. others, there's no condemnation. Kwabanye akho mgwebo. Yes? Now, that's the call. Now when we believe You know, basingenile kuKristu. that we've entered in Christ, We must now see funeka sibone oba
apha kuKristu singenile That, ngoku. yeah, indeed, in Christ we've entered in. Ngaba thina bethu sifanele into ba umgwebo awunanto kwenza kuthi. Are we therefore worthy that we shouldn't be condemned? Qhubeka Nkosi. kuba umthetho womoya wobomi ndakuba kuKristu Yesu wandikhulula emthethweni wesono nokufa. For Now the law, there's two laws. yeah, kukho imithetho emibini. Yes. The law of the Spirit of life in Christ Jesus have made me free from the law of sin and death. So you are freed. You are getting free Uyakhululeka from another law komnye umthetho, by another law. omnye umthetho. Amen. Akwazi usebenza yomibili lemithetho. Now these two laws cannot work at the same time. Umthetho wokufa The law of sin and death nomthetho wobomi. and the law of life. Aye. You get out of the other. Uyaphuma komnye. You can't be in death Awukwazi uba while you are in life. ube usebomini. Amen. Funa Nkosi. kuba ekukhohlweni komthetho ekubeni uswele amandla ngayo inyama For what the law could not do in that it was weak through the flesh, uthe uThixo ethume owakhe unyana God sending his own son efana nenyama elawulwa sisono in the likeness of sinful flesh. emthume ngenxa yesono And for sin, wasigweba isono esenyameni leyo condemned sin in the flesh. Yeke ngolo hlobo kwemvula. I don't know badoba kuba so much conscious Andezo ukuba mhlawumbe ndicingela kakhulu. about ixesha eliqale ngalo. Yeah, So about the time ikat yadibhayida la. Now Kodwa that's ke finding. kodwa ke they were jealous must qhubekeke Yes, Nkosi we will kaMthembu. continue. I will preach brother Nqola. Shumayela Don't worry, you know. Kodwa boba uyandijabula manje. Mother is looking at me. Uthi la watch befuna ubambini nje He says, if I was tall enough, ngifike phakweni I could just turn it around. masikile mlulo incwadini kaJohane evangeli chapter 17 St. John chapter 17. from verse 1 to 3. Verse 1 to 3. uYesu uthandazela abafundi bakhe ezi zinto wazithetha uYesu These words spake Jesus waphakamisa amehlo akhe wakhangela ezulwini and lifted up his eyes to heaven. wathi bawo lifikile ilixa He said, Father, the hour has come. mzukise unyana wakho Glorify thy son, ukuze nonyana wakho akuzukise that thy son may also glorify thee. njengokuba wamnika igunya kubantu bonke As thou hast given him power over all flesh, ukuze bonke omnike bona that he should give abanike ubomi obungaphakade He should give eternal life to as many as thou hast given him. bubo ke obu ubomi obungaphakade And this is Nabu eternal. phakathi yabona you will never jump away from what you know. Amen. Because the pulpit has made you know. Ngoba una uThixo kunika ingqiqo While God has given you understanding ehlengekileyo that is clear, uba ukwazi ukwahlula that you may be able to differentiate wenzele ilizwi lakhe and do it. He's doing it for his word. kuba wena ungokuhlala yena Because you are his place of yena ulilizwi lakhe and he is his uThixo word. injongo yokusidala ufuna yena uba netempile uhlala God's purpose of creating us was for him to have itempile a kaThixo temple. thina We are the temple of God. asingobantu nje bahamba We nje are not just people to just walk uThixo around. senzela uba yena Thixo odalayo God created us. ahlale He apha as a kuthi creator may indwell in sithetha us. izwi lethu lidale So as we speak our words, they may it may create. bona lo mzalwana apha You see this, brother? ngoba ethetha apha nje As he's talking here, izwi lakhe liyadala his word creates. ngoba
usazela wakhe uconnected. Because his conscience is connected. Eh? But connected in heaven while you are here. Uqhagamshelana nezulu You ngoku are in the body that will die tomorrow. usemzimbeni ozawufa ngomso. Yet you are connected in eternity. Kodwa uqhagamshelene lapha. So you are living in 2 dimensions in the same time. Ukuphila kwimimango emibini You live on ngaxeshanye. earth, Uphila emhlabeni. but you are in heaven at the Kodwa same time. usezulwini ngaxeshanye. Now your word ngoku ilizwi lakho lingqinwa nguThixo. is proved by God. Amen. Because why? Ukwidimension ezimbini. Because we are in 2 dimensions. Loo nto yenzeka That is only possible kuphela only if xa ingqondo yakho isimka your mind kwimbophelelo from the zalo bondages mhlaba. of this earth. Hey. Ungaxeli inkukhu ebotshele You letafuleni mustn't be like a chicken that is bound on a table leg. ebotshele emlenzeni You wetafile. see a chicken that is bound on a table Bothelwa leg. phaa lo gama funeka igcina amantshontsho. It is tied there while Ade it's supposed to akhule. keep the chickens. Nethi until they amantshontsho grow. abangathi akhula And then once they grow ayakwazi utya and umgrayo. they are able to eat on their own, Ikhululwe phaa. it is then let loose. Ithi ngoba ikhululwe nje While it's let loose, intokazi ijikeleza and the lady is roaming around the table. Hey, hey. kanti ibothelelwe phaa It was only ukuba tied there mayikhulise so abantwana. that it should raise the chicklets. A believer Ikholo ibopheleleka apha emhlabeni is bound here on earth ithi likhule lifikelele kwingqondo yokwazi ukhetha. until it grows to a level where it can Amen. make a choice. Zenzeka izinto ebomini bakho Now things happen in your life kude kufika ixesha apho until there come a time uyawudibana nelizwi where you will meet the word. elakunika ukhetha. Now it will give you a choice. Khethe ulandela You then make a uThixo choice of okanye following ukhethe ulandela or you make a ilizwi. choice of following the word. Amandla Now this elizwi power of the word la xa uthetha kwenzeke that make it possible that when you speak it asenza things happen. only sorry when ukhululekile They only work when you are free. kulaa ntambo You are let loose from that rope ubophelele ngayo that was tying you emlenzeni wetafile. on the table leg. Hallelujah. Hallelujah. Ungqola kakho apha yena besithi le ndawukhohlela umbone esiza apha. Nola is not here. Once I start coughing, he would just come quickly. Andiyazi bana ukuthi ndingakohlekwa nasekhaya phandle. They normally laugh even at home. Le nto yakho uthi umdala It's because you are old ubuthanda into zabantwana ilekese. and then you love children's things. Lekese You see these sweets utya zona that you are eating. nobuye enkonzweni utya Even ilekese. when you're going to church, you are eating sweets. Nakukhohlelise They are epulpetini. going to make you cover for the pulpit. Ngabulelekese ethile ayithandayo. Someone has a nice sweet that he loves. Kwilekese ethile akuyixela I said, this sweet. I don't want to tell you, but I love that sweet. Amen. Are you all blessed? Amen. Good. Khasifundele. Andihamba kuthe ndifunde. I don't know why I was eating. Amen. Because nesermon endiyenziwe. Because I have a But sermon. kupita ndiqhubela kwi-scripture. But there's something that is driving me to Apha scriptures. apha ku-chapter 5 kuncwadi kaJohn Ivangeli. St. John chapter 5. From verse chapter 5 from verse 36. Chapter 5, verse 36. Mna ke ndinabo ubungqina obungaphezulu kobukaYohane. But I have greater witness than that of John. Kuba imisebenzi awandinikayo ubawo ukuba ndiyifeze. For the works which the Father had given me to finish, Yona le misebenzi ndiyenzayo mna iyangqina ngam. the same works that I do bear witness of me. Uyakhumbula uYesu ku-chapter 11. Do you remember Jesus in chapter 11 encwadini kaMateyu in the book of Matthew? uthi akukho uzelwe kubafazi He says, ngaphezu "Is kunoyihona." anyone born by women who is greater than John? Amen. athi kodwa nomncinane kunaye. But he says even the small one kunaye. to him is greater than him. Amen. Amen. Okay, Bruce. Vuna mkhosi. Ukuba ubawo undithumile
Nobawo owandithumayo yena ungqinile ngami. And the Father himself which had sent me hath borne witness of me. Anizange nilive ilizwi lakhe nakanye. Ani nato Ye have neither heard his voice at any time. nanto indawo ebaluleke apha kumwe. That is the one place that is so important to me. Nanku Yesu Here is Jesus phambi kwabo. in front of them. Thetha kunye He's nabo. talking to them. Atukuba owandithumayo ungqina ngami. He says, the Father who sent Uthi me nina bears witness. anizange nilive ilizwi lakhe. He says, ye have neither heard his voice, Abe yena alilizwi lakhe. but he is his voice. Yes, amen. Hallelujah. Amen. Nali ilizwi lakhe lime phakwa. Here is his voice standing in front of them. Uthi kubo ukwenza umsebenzi kaThixo ngulo. He says, Ngoba nikholwe kuye. to do the work of God is this, that you may believe on the one that is sent by him. Ngathethe umdikoni kunokuzimela Samuel. I saw it. I think it's hiding somewhere. Nanga hayi nathi indawo yakho mkhonzi. Hayi man. Jini. No makubalo man jini. Na makubalo nazi ezitulo zibini apha makubalo. Kukho umuntu apha osika abantu apha. Bawukhona umuntu osika abantu apha man. Ngixeleleni. Ngisike yena. They're the one who's excommunicating brothers here. Mkhonzi. Jini moto. Amen. Ruth ungaqi kufunda. Verse 37. Nobawo owandithumayo yena ungqinile ngami. And the Father himself which had sent me had borne witness of me. Anizange nilive ilizwi lakhe nakanye. Ye have neither heard his voice at any time. Niyibone nembonakalo yakhe. Nibone nembonakalo yakhe. Anizange nilive izwi Never lakhe. heard his voice at any time. Niyibone nembonakalo Nor yakhe. seen his shape. Hallelujah. Uyazi ba uMoses. Do you know that Moses? Uthi uMoses kukade uthetha You've been talking, man. akuzange undibonise uzuko But you lwakhe. never shown me your glory. Yo. God. Hallelujah. Asinawukuya apho kumele siye khona We cannot go where we're supposed to ungahambi nathi. go without you going with us. Kasibonise ubuso Show bakho. us your face. Hallelujah. Of course, yeah. Now uYesu uthi anizange nilive izwi lakhe. Now Jesus says you've never Anizange heard his voice. nimbone You nokumbona. have never even seen his shape either. Ngalakhaza uYesu uthi ondibonileyo mna. But the same Jesus says, he who has seen me has seen the Father. Glory to God. Le nto le injalo nalapha kuyo. Now this is like this even Amen. to us. Amen. uMoses wayefuna ukubona ubuso bukaThixo. Moses wanted to see the face Ngamanye of Jesus. amazwi wayefuna ubona ubuso bakhe. Moses wanted to see his face. uMoses wanganabona ubuso Now bakhe. Moses could not see his face uThixo wamenza uMoses abe because nguThixo. God made Moses to be Ubuso God. bukaThixo Now the nguMoses. face of Moses is God. Amen. Hallelujah. Oh my God. Now ubuso bukaThixo kuthi. Now the face of God to Ye us. Moses wabona umqolo. Now Moses saw the back. Umqolo kumqolo wakhe. Now this back Ngoba was his back. bengenabona ubuso So bakhe. you could not see his face. Oh God! Oh my God. Now thina Now sibona ubuso bakhe. we have seen his face. Sibona ubuso bakhe. We have seen his face. Now bakhalazela ugqirhana. Now those who are complaining about Ugqirhana bathi umprofeti Now Kahana nguThixo. says prophet is Now God. noku nditsho bona. Indeed I said that. I still say it. Yho ndinenkani iqhithileyo. I'm very stubborn on that. Amen. Ngoba uMoses Because Moses wenziwa wabe nguThixo. was made to be God. Xa efuna ubona uThixo, When he wants to see God, ufuna ubona yena. he wants to see himself. Yo. Kwagquma umkhosi. Nezwi lakhe alinalo lihleli kuni. And you not have his word abiding in you. Nanto into ebalulekileyo Now bazalwane. that's also another part that's important. Nezwi lakhe aninalo lihleli. And you have not his Ulva word nje abiding in pulpetini, you. ulva nje pulpetini. From the pulpit. Gibele phaya. That's the last time we Uyawuze heard about- pulpetini kwakhona. From the pulpit again. Akanalo lihleli
lihleli does not have it in abiding Eh? in him. lisebenza libe nomandla It should work. xa likuwe lihleli It works and it becomes powerful when it's in you abiding. uthetha nje unconsciously Uthetha nje kanti ungazazi. kuthetha What is uthixo when it's God ngawe speaking through you. uthetha nje You speak unconsciously. thetha nje When you speak, you just kanti intetha yakho uthixo uthathe yena uba unguye only to find out that God has actually taken you to be ewe kwezi failure zakho from your failures, kwezi shortcomings from your zakho shortcomings. unezinto ezininzi ozibalayo uba You've got a lot of things mna that we are counting. andifani nothixo That you are not like God. mna andikho ngcwele You are not holy. abuthixo sithi ukwenze ngcwele God says He's made you wena holy, andikho and you are ngcwele saying you are not holy. uyana nale yakho uyaziyo You are looking from this thixo that you akakhathalele know. nto yakho God does not care about this ufuna thing le you know. yakhe ayaziyo He wants the Uba one He ikhona knows na from apha you. kuwe He wants to see if it's in you. zangakhathalela la msamariya He did not care about laa the nto Samaritan la woman. msamariya kazi aziwa ngayo That hayi thixo thing that zangakhathalela loo nto popular about. wakhathalela le la msamariya ayaziyo ngothixo God is not even care about it. yaqala uthixo waya kuye phaya Through God to go to her. uthixo unjalo God is like that. this is another day Onye umhlalo. bizothetha ngale nto If I was going to speak about this, about another day thetha ngomnye umhla. kodwa kuqala kumele uba ndiqhawuleze igcawu But first I need to just kill the spider webs. ngoba abantu uthetha le Because ingqiqo yabo ibheke because ngabo when you say this, they understand it goes this way. Whoa. ngoba uthi ungakwazi nothetha uqobo le nto Now you can't even speak now the core of what you want to say. allright Amen. ugqibile mkhosi uphele ndani na nezwi lakhe aninalo lihleli kuni And you have not his word abiding in you. ngokuba lowo uthunywe nguye ningakholwa nguye nina. For whom he has ngokuba sent, lowo him ye uthunywe believe nguye not. ningakholwa nguye nina You believe ukwenza not the umsebenzi one he has kathixo sent. ukukholwa kuye othunyiweyo God is to nguye believe the one he has sent. Yo. othunywe nguye in your day The one he has sent in not the day. othunywe nguye yesterday Not the one he sent is Lord. siyabakholwa aba bebethunywe nguye We yesterday believe the one he I sent believe yesterday. Luther. Ndiyamkholelwa uLuther. I believe Wesley Ndiyamkholelwa uWesley. but they are not my messenger Kodwa ayingobathunywa my wam. messenger Mthunywa wam. is Malachi 4 Malaki 4. Amen. amen ungathi uyagqiba ku-39 bro Ziphengululeleni ziphenduleni Search the scriptures. ngokuba ninabo ngokuba ngokuba nina ninobomi obungaphakade For in Uba- them uba ye nina- think you have eternal life. ngoba nina niba ninobomi ongunaphakade kuzo For ye think you have eternal life. zaye zona zingqina ngabo sayizo And they are which testify of you. yekapho bro ziphengululeni izibhalo Search the scriptures. phengulula izibhalo To search kubomi the scriptures is life phengululeni eternal. izibhalo izibhalo nguye Search the scriptures. yena The scriptures are ulilini him because he is the right. phengululeni izibhoken Search the spoken words. nje Not just phengululeni for Search understanding the spoken words for not understanding. ufuna uphendulana Not for argument. Amen. thina izibhoken wethu ufuna You search the uphendula ubani spoken words just to argue with ugqirha someone. nakakholwa kwi-5 The man does not believe in fivefold ministry. bandithi you know bandithi i-5-fold ministry iwugqibile umsebenzi If I wayo say the fivefold ministry has finished the work, andithi I'm not turning back. I'm not turning back. Hallelujah. andithi I'm not turning back. i-5-fold ministry iwugqibile The umsebenzi fivefold ministry wayo has finished its work. i-5-fold ministry bufuna uyibona If you want to see the fivefold ministry, umakorinto 13 Corinthians chapter 13, uverse 8 verse 8 and downward uyothi verse 10 uthi until maybe verse 10. when he that is perfect come Okupheleleyo kuthe kwafika. that which is in part shall be done away with Konke okuyinxenye now ndithi kuyawufundiswa. ngoku
that which is in part is Now- done away with. Nam I say, Amen. oko kuyinxenye That's what I say. kuthisiwe. Ndithetha loo nto. Hallelujah. Uye kuma Efeso chapter 4. You go to the Ephesians chapter 4, Bawuqala pha ku verse 7. verse 7. Uzathi verse 7. Elawo He says- uphiwe ngokumlinganiso kokupha kukaKristu. Yes, Pastor. Ubani ophayo? Everyone is given according to the measure of the gift of Christ. Christ. The one who gives is Christ. Now ophayo Now the one who gives ayibo Jesus. is not Jesus. Amen. Hey. Ophayo The one who uKristu. gives is Christ. Amen. Jesus was crucified on the cross. Yes, He died and his blood. wafa waphala ligazi. Ahlamba ubomi bethu. And that blood cleansed our lives. Amen. Now in that day, Wo ngaloo mhla, at that day ngaloo mini is the day of the other creation. yumhla lona wenye indalo. Is Christ Kristu that is giving. onikayo. Ephesians chapter 4, verse 7. Ke elowo ukuthi wababalwa ngokomlinganiso wokupha kukaKristu. But to every one of us is given grace according to the measure of the gift of Christ. Ukupha kukaKristu. It's Christ who Akukupha gave. It's kukaYesu. Christ who gave these gifts, not Jesus. Kodwa masiqhawulele Bruce ngazinto ende. Let's cut it short. Kafunde verse 13 kathi verse 13. Verse 13. Side thina sonke sifiko kubo ubunye Now as a benkolo. gift Till we all come in the unity of the faith. zisikhulisa ukuthi side thina sonke Now these gifts are growing us Sifike until we all kubunye come to benkolo. the unity of faith. Amen. now obunye benkolo Now this unity of the faith ubunye obufumaneka le this one. kuyavangelwa apha We evangelize on this one kude kufikelele kubunye benkolo till we come to the unity of the faith. apha And this one ubunye benkolo is the unity of the faith. Amen. This one. Amen. bisenzeka le nto uba side thina sonke This happened so that till all of us ithini uba side thina sonke sitheni Side thina sonke sifike kubo ubunye benkolo. till we all come in the unity of the faith Nobokumazi okuzeleyo unyana kaThixo. and of the knowledge of the Son of ukumazi God. okuzeleyo unyana To kaThixo know what the Son of God has come for, Amen. Ebudodeni obupheleleyo. and to a perfect man. Amen. that's the start of a perfect man Sisimo somagqibeleleyo. this is the start of a perfect Sisimo man somagqibeleleyo Eh? esi. this is the start of a perfect Sisimo man somagqibeleleyo Eh? esi. now from Paul Kusukela Paulos, kuyakhulwa apha we all grow. kuyavangelwa We're evangelizing. Brood. Umprofeti ubizwa ile angel The prophet is called by the angel ngo-1933 in 1933. ithi nxa ithetha kunye naye ithi wazalelwa oku He says, you were born for this, ukuba uthandazele abantu baphile that you may pray for the sick and be healed. and all that Nento njalo. umthunywa The prophet uyala is refusing. uthi ingenzeka njani loo nto He says, how is that possible ndingafundanga while nofunda I'm not educated? and ke intsukaphi yam And my background ayilunganga is not really good. ndikhulela kwikhaya eliduba utywala I come from a family that makes alcohol. ingilosi uthi uzelelwe oko The angel says, you are born for this, ukuba
uhambe ubenze bonke bakholwe kuwe that you may make all bakholwe of them, wena that may believe all of them to believe in you, to believe you, not in you, believe you, to believe you. or in you. I'm not sure. I'm not an English man. Is it? Prophet on 33 uthunywa lo njalo. He was sent that. Okay. So apha ithi ziphengululeni izibhalo. It says, search the scriptures. Phengululeni izibhalo. Search the scriptures. Yeah. Now, another chapter. Are you still happy? Yes, sir. Ngingathumela kubantu abaqumbileyo. Who are frowning. Bathile Matthew bro. Let's read book of Matthew. Akusoze kwi5 minutes ushumayele imfihlo kaThixo. You cannot preach the mystery of God in 5 minutes. Ucimba uzoyiqonda I yonke. think you want to understand all of Imfihlo kaThixo. it. The entire mystery of God. Kufuneka ube relax. You must be relaxed Uzinikele kuThixo uphelele. and surrender yourself fully to Uqonda, God. now I'm before God. And understand when Now uThixo makenze lento yena afuna ukuyenza ngam. now God should do His own will. to me. Yonzeka lonto kuphela It's only possible umuntu ozinikezelayo to kuThixo. someone who surrenders himself to God. Amen. Funda bro incwadi kaMateyu Matthew chapter 22. chapter 22. Incwadi kaMateyu chapter 22. Matthew chapter 22. Umzekeliso womsitho. Imake. Masifunde from verse 28. From verse 28. Chapter 22 verse 28. Ngoko eluvukweni uyakuba ngumfazi wawuphi na kweso sixhenxe. Therefore, in the resurrection, whose wife shall she be of the seven? Kuba babe naye bonke. For they all had her. Waphendula ke uYesu wathi kubo. Jesus answered and said unto them, Niyalahleka. Niyalahleka. Ye do err. Yabona lanto ungazazi izibhalo. See this thing of not knowing Uyalahleka. you err. Ubona uhamba nje ngoba akazazi You are just izibhalo. Akafunda walking, esibokweni you wethu. don't know the scriptures. Akakwazi You don't know the nothandazo. spoken Uhamba word. You can't nje. pray. You are just Uyalahleka. you are lost. Uthi gqi umoya nje uthi umoya ngapha aye ngapha uyalahleka. Uthi gqi umoya uyalahleka Send you nje. this out, you are going inside. Bani You are ukwenza just not. umsebenzi kaThixo. But to do the work of God Ukukholwa kuye. is to believe Othunyweyo nguye. the one who's sent by Him. Nako ukwenza umsebenzi That is how kaThixo. you do the work of God. Nawo othunywe nguye. Now the one who's sent by uThixo Him, akathumi njengam. God does not send like us. Mna bandithuma uRicardo. If I send Ricardo, Ndihleli phandle. I'm sitting here at home. Ndibakhala uRicardo I'm waiting for Ricardo to return. uThixo yena xa But ethuma when God sends, ungena kunyana He wakhe. goes in His Son. Ayoyenza. Amen. He does what Ayenza kuye ngalo He does it on His own. uThixo njalo akafani nomntu God is like omnyama. that. It's not like a man. Xa uThixo ethuma umntu When He sends a man, ungena kuloo He goes in that man. Amen. Ba umprofeti sithi ngumthunywa uThixo ungena apha If we kumprofeti. send a prophet, honestly, Akukho nzima ke ngoku. it is not difficult then. Ukuthi nguThixo lo. This is God. Yo. Kunzima ntoni ukuthi What is difficult to say this man is God? Yintoni umahluko phakathi komthunywa What is the difference between the noThixo messenger othuma and umthunywa? God who sent the messenger? Amen. Ngoba uThixo xa ethuma Because when God sends you, uye He goes in you. eyokwenza He's umsebenzi the one who does the work ngomntu. through men. Amen. Exactly. uThixo ungena kubona God is invisible ngoba uThixo ungumoya. because God is the Spirit. Umoya lilizwi. The Spirit is the Word.
ilizwi The word lifumana indawo ohlala emntwini finds a dwelling place in lihambe man, and then it goes liyakwenza umsebenzi and kaThixo. does the work. of uThixo God. xa ethuma wena When God sends uthuma you, ilizwi lakhe sending His word. akathumi wena He's sending uthuma you. ilizwi lakhe. He's sending His word. Amen. Hallelujah. Hey! Hallelujah. Amen. Amen. uThixo umoya God is a spirit. uthi ngathomba sesamana He says to that Samaritan laa woman, ntombi yayimbi ngqi. that woman was so ugly and dirty. It was bad. Wayembi was bad. Yeah, ubomi bayo babungekho inganconywa. Her life had nothing to compliment for. Kodwa laa ntombi But that woman yayingumnyulo was kaThixo. the elect of God. Amen. Kwakungeke nompriest There wasn't even a priest who ofana nalaa was ntombazana. like that woman. Laa ntombi waseSamaria That woman, kwakungekho nompriest, abapriest babekhona there were priests at the time, but babengabonwa next nguThixo. but God did not even recognize Umntu them. wayebonwa yilaa ntombazana. The only person who recognized was that woman with Yes. such a bad life. Hawu Nkosi yami. Into uThixo ayijonga apha kuwe Now, what God is looking for, you uyayazi uba into alungisa ubomi bakho know what's going to fix your life kumanxa uba yena angene is when He kuwe. goes in you. Angena Once He goes in you, uyatshintsha ubomi bakho. life changes. Amen. Ungakwazi utshintsha nje into yoba akakangeni. reason why it's- Ngoku ungakwazi ulenza ilizwi likaThixo nje into yoba akakangeni. What you can't do is what is because it's not yet in you. Sambuka nje. Just looking at you. Sabuka nje uThixo manubuka nje uThixo phatha kulenzi ilizwi. Just gazing at Uyabuka God, nje. just gazing at Uyayazi God. uba xa ujonga iBhayibhile ujonga ubuso You know when bukaThixo. you're looking at the Bible, you're looking at the face of God. Amen. ndifuna bana abantu akamkhuseli I want to have such a strength from crusade. ndizovangela And I may evangelize. ndinawo aba bruce akhona bro okay alright hayi enkosi kakhulu nkulu yabo kakhulu anyangiwe la enkosi mkonzi, that's a deacon, that's a real deacon. God bless you. So la ashushu umahluko la No, ashushu this one is hot. ashushu la Now it's hot. so yanyanga kumkhulu Now he's trying to heal me. yeah. So uThixo Now God, xa ethuma when He sends, kuya yena. He goes Himself. Kafunde bro. Kafunde. Waphendula ke uYesu wathi kubo, niyalahleka kuba ningazazi izibhalo kwanamandla kaThixo. Jesus answered and said unto them, Ye do err, not knowing the scriptures, nor the power of God. Amandla kaThixo The power of God asekuzazini izibhalo. is in knowing the scriptures. Ukuzazi izibhalo. To know the scriptures, Uzazi ngokubona ngeliso elivulwe ngumthunywa. you know them by the eyes opened by the messenger. Akustolikeli. You don't interpret them on your own. Akustolikeli You izibhalo. don't interpret scriptures on your own. Izibhalo ezi zitolikwa The ngumthunywa. scripture is interpreted by the Azitolikwa messenger. esikolweni. They are not interpreted at school. Izibhalo atolikwa The esikolweni. scriptures are not interpreted at school. Izibhalo The scriptures zitolikwa nguThixo. are interpreted by God. Amen. Funa ngo. Kuba eluvukweni abazeki Ewe, abendiswa ewe. anjengazo izithunywa zikaThixo emazulwini. For in the resurrection they neither marry yeah. nor are given in marriage, but are as the angels of God in heaven. Yeka Leave it there, right? Yeka ngoba ngoku ndisisa kwenye Simon nxa Right, ndithetha it's sending ngomntu. me to another sermon. A very powerful one. Enamandla kakhulu. Efunekayo at this time because eyona nto ingaziwayo luvuko. Now what we do not know is resurrection.
what they don't know. abantu abangayazi Not what they don't know. What they don't what know. They don't know. what they don't know We know thina siyazi by the word of the prophet. ngolizwi lomprofeti. Yeah, as Utiko as Chile. You know, Masiye kwincwadi kaPetros Let's go to the wesibili. book of Peter, 2 Peter. Incwadi kaPetros wesibili. 2 Peter, Esakho sokuqala. chapter 1, Sifundele bro ivesi yamashumi amabili. verse 20. Lisazi ukuqala Eh. ukuba sonke isiprofeto sesibhalo Sonke isprofeta sasibhalo. Knowing this first, that no prophet of the scripture ukuba sonke isiprofeto sesibhalo asibikho ngokuzicombululela. You that can no prophet interpret. of the scripture is of any private interpretation. You can't interpret it by yourself. Awunasicombulula ngokwakho. Uqhubeka Nkosi. Kuba akukhange kubekho siprofeto ngokuthanda komntu. For the prophecy came not in all time by the will of man. Bathi abantu abangcwele bakaThixo bathetha beqhutywa ngumoya oyingcwele. But holy men Abantu of God abangcwele. spake as they were moved by the Holy Ghost. BakaThixo bathetha beqhutywa ngumoya Holy men of God oyingcwele. spake as they were moved by the Holy Ghost. Bathetha beqhutywa ngumoya They oyingcwele. spoke moved by the Holy Ghost. Umahluko xa uthetha uqhutywa ngumoya There's a difference oyingcwele. when you speak while moved by the Holy Ghost. Kwispoken word. The spoken word. Revelation book of symbols. Revelation book of symbols, Paragraph 55. paragraph 55. But when the Holy Spirit comes Xa umoya oyingcwele efika into your heart, engena enhlizweni yakho quickly ngoko nangoko it becomes then a twofold being. uba sisiqo esibubibini. One of the earth to Esinye die, somhlaba siyafa, one of heaven to live. esinye sesezulu. When the siyaphila. Holy Spirit comes into your heart, Xa umoya oyingcwele engena and the enhlizweni word of yakho, God is the Holy Spirit in your heart, Thixo umoya oyingcwele enhlizweni yakho. and that makes you a twofold being. Ngoku loo nto ikwenza ube As a sisiqo believer, esibubini. you are a twofold being. Njengepolo usisiqo esintlantlu. Bakuyazi lona amadimoni If you do not know that, ayayazi. the demons know that. Demons knows that. The demons know that. Yeah. You are a twofold being. Usisiqo esintlantlu. When the Holy Spirit comes into your Xa heart, umoya oyingcwele ungena enhlizweni yakho. what is the Holy Spirit? Yintoni umoya oyingcwele? God, uThixo, the way ilizwi in your heart, enhlizweni yakho. and the word is the power. Mayilizwi lingamandla. Sifundile We've just read that. sichaze kakuhle We've just baba. read that. You know, uyalahleka It explains that you kuba do ningazazi err, for you izibhalo. don't know the scriptures. Eyila uthi nelizwi kaThixo aninalo liphila ngaphakathi And he kwenu. says in the one place, Ngokuba ningakholwa kuye othunyweyo you do nguye. not have the word of God abiding in you, for you do not believe when the one is sent. Yeah. Amen. Amen. I so conscious ngexesha. Yeka umkhosi kaThixo ndamthuthuzela. And next time I will stop quickly and I will comfort the brother next time. Now, paragraph 824. Paragraph 824. COD volume So, One. volume 1. The prophet says, Prophet Uthi. now if you take the theophany, Uba uthatha umzimba lizwi, when you are looking at that, xa ujonge kuloo nto, that is a man. ngumntu lowa. Now, that's where we were in the beginning. Kulapho sasikhona ekuqalekeni. Where we were in the beginning, Apho sasikho ekuqalekeni, we were actually theophany. sasingumzimbazi. A theophany is a word body. Umzimbazi That's what we are. Yiloo nto siyiyo. What we are a word body. Into esiyiyo singumzimbazi. We are not looking unto our flesh. Asijonganga enyameni How yethu. beautiful is that one? How ugly is that one? And so on. How beautiful something he wears. Impahla zinxibayo azinanto kwenza. The clothes we wear have nothing to do.
nezakhono zethu Even our azinazokwenza. capabilities. We are theophany. Singumzimba. We are the word body. Ilizwi, uzimba The welizwi. word body is the word. Umzimbazi lilizwi. You will love the Bible. Uzawuthanda iBhayibheli. You will love the Bible so much because you are the Bible. Awuyile iBhayibheli. Amen. That's why you love the Bible. You know uthanda iBhayibheli. And now we need a prophet to line us up in Ngosidinga umprofeti ubana sibeke kahle thina. the Bible. Abe eBhayibhelini. You see? Now, the prophet will say, paragraph 68, Paragraph 68. who is this Melchizedek? Ubani uMelchizedek? He would say, Uzothi the difference umahluko between him and you, phakathi kwakhe As a nawe son. njengonyana. he was at the beginning, Pha ekuqalekeni The word. wayelilizwi, an immortal body. umzimba ozitshintshayo. He came and lived in that, Waza waphila kuloo nto in the person of Melchizedek. kumntu kaMelchizedek. That's the difference Nanku umahluko between us and Jesus. phakathi kwethu Jesus noYesu. was a man just like us. uYesu wayengumntu But the njengathi. difference is that Kodwa he umahluko was phakathi kwethu the word before. wayelilizwi ngaphambili. St. John 1 verse 14, uYohane 1 verse 14. the word was made flesh. Ilizwi laba inyama. Amen. So Jesus Ngoku uYesu was the word wayelilizwi made flesh. lenziwe inyama. But you bypassed the theophany. Kodwa wena wayigqitha umzimbazwi. You had to come down here Kwafuneka uhle uzapha in the flesh apha enyameni to be tempted by sin. kuba uzolingwa sisono. All these things Yonke izinto that are actual trials to you ezizinzilimo are molding you. ziyakubumba ziyakonqa They give you character. zinika isimilo. Because the character of a believer Ngoba is different. isimilo sike sekholwa A sahlukile. character of a believer Isimilo sekholwa is sahlukile. different. Sahlukile. He respect. Uyahlonipha, He respect. He is uyahlonipha, humble. uthobekile And he understands. kwaye uyaqonda. His mind is clear. Ingqondo yakhe isulungekile. His mind is clear. He's not tangled up in Ingqondo yakhe isulungekile many ayiphelelekanga issues. zinto ingxaki ezininzi politics and things like that. ezopolitiko nento A believer ikholwa looks straight to God. jonga kanye kuThixo. A believer. Ikholwa. You know, God saved us uThixo wasindisa by 3 stages of His grace: ngezigaba ezithathu zobabalwa. justification, Ugwetyelo, sanctification, ingcwaliso, baptism of the Holy Ghost. ubhaptizwa ngomoya oyingcwele. Justification is when God takes you as you are. Ugwetyelo kuqala He kuthatha unjalo justified you. akugwebele. He doesn't see no sin to you Akaboni isono because kuwe. you believe the way. Ukholele ilizwi. He justified. You still owe somebody, Usenetyala utyala umntu. Hey. but still you belong to God. Kodwa ke Even if you die, you go straight to God because you are justified. ngoba ugwetyelo. That's how God redeemed us. Yiloo ndlela uThixo asihlangule ngayo. The preaching of the word. Ukushukunyelwa kwelizwi. If you are, ba ungumuntu okwazi unyamezela If someone you can intshumayelo enjoy yelizwi, the preaching of the word, uqale you sit and wait and enjoy. ukikhona la sizula la adano uthi kubani na ungahlala entendeni kayehova ngofunga angathi anyamezele Banina
All right, mustn't grieve. Let me conclude. Dibona manxeba. Esandleni, nalelinye, sepha